Hello guys, tunia thusim hin sei diu chu ahile, ka nung a hin jui den e, ti thusim ahin. Thusim chu ana pan taute. Kei hi insunga sanglhum pen kahi in. Insunga sanglhum pen kahi jin abana, kei hi ngaman thanom mi kahin. Nikhat hi ngaman a che ding katin. Kei jong insunga aneo pen, asanglhum pen kahi jeh chun ka u te natong a kondoh uvin. Kei hi insunga aneo pen kahi jeh chun, bu le me hon, tuikhai insung he ho kabol in, kibol chai chai in, kei jong ngaman a kachen ahile. Kache, kache chen ahile. Hiche kache ding mun a chun mi koima ana um hih in, kei jong. Hiche phat chu mi umlou jeh chun kei jong katha anom chom in. Kei jong nga kahin mat in ahile. Ka ngamatna a chun nga kahin man man in ahile nga imacha kahin man pon. Hiche phat chun kei jong ka umna mun kakhel in. Mun chom a kaga man kit in ahile hiti chun nga kahin mat doh lou phat chun kei jong kalung adong in. Kache phei kit in ahile. Mun khat a hi likong khat kamun. Chuche chu kei jong nga kamat man in ahile. Nga hung, imachan aneh lou phat chun. Kei jong hiti chun, kinungle ding katin ahile. Kalungthim a chun. Khatvei kikoi hen lang. Aneh lou a le kiche tante katin. Kei jong hiti chun. Khatvei kakoi lut in ahile. Ginchat phalou in nga in, ahin sat in. Phat chun kei jong, nga ahitai tin pah tah in. Kei jong nga chu kahin man man in ahile. Asat jin, kei jong hung o tante tin kasa doh ji le. Ahung doh mong mong pon hiti chun kabol in ahile. Ahin sat ji jin kasa le, ahung doh nga chu hung doh mong mong ji pon kei jong kalungdong in pung kavet le, nilhung kon ahitan. Kei jong nga chu mat doh teitei ding kati jeh chun kaman man in kabol bol in ahile. Kaman doh chom pon hiche phat chun kei jong kalung adong in. Ipi nga hijeh a, nele ne ngal hung la, ola, ola katin kalung hang in, tuikul sunga chun song kasap lut in kahin dalhan ahile. Kei jong, lampi a kahung hung in ahile, kanung lama min eihin jui bangin kahen. Kakinunghei le, koima kamu ji pon. Phat chun kei jong, khojin toh kakino toh, kakino ji a, gel lou lou ding kagel hinte tin. Kei jong hiti chun, imacha hephalou beh chun kache che kit in ahile. Kanung langa chu, kanunga eihin jui, husan gin chu athip tapon. Kei jong, kihei ding kati le la, kalunggel a, kagel ahi bou e ti kagel kit in. Kinunghei lou ding kati kit le la, kanunga husan chu athip lou phat chun kei jong kalung adong in. Kakinunghei le, kanunga manga mat dia jong dei umlou tah. Numei khat dup hen hon a, tui kot deh duh. Athi amon gusa tabang khun kanunga tol tong khalou in ahung leng in, phat chun kei jong katija behseh in, atah hei, kamitlha ham katin kei jong khoisel a kavet le ahung pen toh kitoh in kei jong katija behseh in kei jong kajam tan ahile. Kajam, kajam, kajam jam le ama jong chun kanung chu, kikham lou in ahin del in. Kei jong, thi le thi hin le hin katin. Kajam, kajam in ahile. Khosung kaphah ding kona, khosung welcome gate a chu kadel in. Welcome gate kaphah chun kei jong kakikham in kanung vet le. Akam ahin kah in ahung peng in ading den in. Chuphat chun kei jong in a kajam lut in ahile. Ka u te chun lungdong tah chun ana um uvin. Kei jong in a kicha tah a kalhei lut jeh chun ka inkote in, ka u ten eihin dong in. Ipi nati a, ipi nahin suh, ipi nahung ti a, ipi namu a, chubanga chu kicha tah a nahung lhei lut nam atin. Kei jong kakichat vah jeh chun imacha jong sei thei lou. Kahai jong kahai jou pon. Hiti chun chomkhat chu, hiti chun ka um in ahile. Ka u ten eihin dong in. Ipi nati mong mong ham. Hoilai nache ham. Ipi neimu a, ipi nahin to ham atin. Kei jong chuphat chun, kalal ahung ol lom phat chun, ngaman a kachen ahile, hiti ti hin thil katoh in katin. Kathil toh ho chu abonchan kaseipeh in ahile. Phat chun ka u te jong chun, navangpha e, Imacha nahin lo lou, nanung ahin del tho chu nahin nodoh tina ahi. Masang jep a chun, insung mi khat hiche twitha panga picnic bol a che in ahile, picnic bolna uva chun amaho insunga aneopen nu chu ahin holmo uvin, ahol hol u le la mu talou, nilhum kei a hol hol u le nilhah langa, hiche twitha pang langa chun twi in ahin letdoh in amu phat u chun amahon jong athilong chu akaidoh uvin ahile, hiche athilong chu min asotlutna, min atha a ahilou le twi in alah ham akihepon. Jongle hiche athilong chu tuni chan gei a hi alhalang ahin, hichea chu ache jouse hita chu, abang khat loi athat in, abang khat loi asugenthei, abang khat loi angol e, atin chuphat chun hiti chun ahin sei in le ka upa chun, kei jong kati ja behseh in, chunia pat a chun ngaman kiti, gama vah kiti hi kana nga in, nikhat kei jong, kum khat jou ti dung vel a hin kei jong ngaman a che kit ding katin, ahile, hiche ka ngamatna a chun kei jong imacha kana geldoh tapon. Ka ngamatna mun a chun nga kahin man man kit in le, chuni chu gel tobang louvin nga dimset kahin man in. Hita chu nga kahin mat mat le mi khamset ahi phat chun kei jong in langa kile ding katin ahile, twi noiya kho thim kon ahi phat chun twi noiya, mihem thisa twi in ahin letdoh bang khun kamitlha tobang in kamun. Kei jong kamit hoisel le kanu in katha vet ahile imacha kamu kit tapon. Phat chun kei jong, in a kakile in, in kalhun lhun in, mi chu kahon in, kaneh uvin, jana kicholdo ding katin ahile, palanga window panga chu mi khat ading bangin kahe in, kei jong hoisel a kavet le, numei khat akap in, bang panga chun sambah thethu, chun in ve in mit lot dep tun in, kei jong chuphat in kati ja behseh in kapeng in ahile, ka u ten in dallut in, ka u ten ipi nati ham atin, kei jong window lang chu ham thei louvin kakoi in ahile, window lang vet ule imacha amu pouvin, chuphat chun window a kakhah uvin, ka u te jong eihet them jeh u chun, taona mang ho koma eipui uvin, thempu ho koma. Phat chun, thempu pan jong taona eimanpi in, hiche nia kon chun, hiche kanung hin jui thilha nu jong chun eihin lha e. Tunia thusim isei chu hichan chu ahitai.